Malo le galulue, talofa lava o tala mai Ausetalia. O nisi vaega o le malae vaalele i Perth na aveesea mai ai tagata ina ua faalogoina faailo o fire alarms i le taeao analeila. Fai mai lipoti e talitonuina o se faaletonu i masini na afua ai ma sa vave foi le tali atu i ai a le vaega o fesoasoani faavavave. Ua lipotia le 9 News o le Terminal 1 sa aafia ai ia faailo ma aveesea uma mai ai tagata na i ai i lea taimi. Ua maea logoina tagata malaga i ni faatuai o le a i ai i faigamalaga ona o lenei faaletonu o lo o faia foi i ai suesuega. E le o i ai ni soifua o lipotia o aafia, peitai e ao ona faatino tulaga uma tau le puipuiga ia mautinoa le saogalemu mo tagata uma. Ua lipotia i le aso i le ABC le faamaoniga mai le TGA e 428 fualaau ma vailaau o lo o sioti pe faaitiitia le sapalai i le taimi nei i totonu o Ausetalia, e ui o nisi o nei fualaau e mafai ona sui tulaga atu i ai isi fualaau o lo o maua. Fai mai gasegase ma talavai e le faigofie lea tulaga. O se tasi o faataitaiga o le vaitui a tamaiti o lo o itiiti foi le sapalai i le taimi nei, ma o nisi matua ua faatau tailua le sapalai o le isi vai e vaivai ane lona malosi ia taumafai e maua ai le aofai o le malosi o lo o manaomia. O nisi faamatalaga i lipoti ua taua ai e fai si maomao o nofoaga e malaga ai ia nisi o gasegase e saili mai fualaau ma vailaau mo togafitiga ona e na o le pau ia o vaega o lo o maua ai. Valaau ai nisi o i latou e galulue i fale talavai ia faia ia se iloiloga i le auaunaga ma toe faatulaga nisi auala e faigofie ai ona maua fualaau ma vailaau mo gasegase. O le sa avea ma Ofisa Sili o le Qantas o Alan Joyce e ono saofai i luma o se suesuega a le Senate i le suesuega o lo o faia i le faaiuga a le Malo e poloka isi malaga faaopoopo a le Qatar Airways. O lo o talitonuina o Joyce ma le ua sui tulaga atu ia te ia le tamaitai o Vanessa Hudson, lea e talitonuina o le a saofafai uma i luma o le suesuega lenei i le faaiuga a le Minisita o Felauaiga o Catherine King. Fai mai nisi o faitioga e aofia ai ma se finagalo mai le Taitai o le Itu Agai o Peter Dutton, ua taua ai, o le faaiuga e teena malaga faaopoopo ma finau mai ai le Qatar Airways mo Ausetalia, na o le faatumauina ai fua o le taugata pea o pasese. Ese mai lea tulaga, o lo o finau pea le Palemia Anthony Albanese mo ni maliega Open Skies Agreement ma atunuu o le atu Asia i Saute e aofia ai ma Indonesia i se gaoioiga e ono tuu ai i lalo le tau o pasese o malaga ia faava-o-Malo. O le taimi nei o lo o i ai le Palemia i atunuu i fafo mo fonotaga ma taitai o ia atunuu. O lo o i le falemai nei se alii o lo o fetauaina na tatui e se tasi se i tulou i se fale i Sini i le po anapō. Valaau ane leoleo i se unit i Pitt Street i Waterloo po o le ta o le 1 i le vaveao ma maua atu ai le tagata le 43 tausaga ma manuaga i ona lima. Fai mai lipoti o lo o fetauaina na faamanualia i se vesiga na tulai mai ma se isi tagata e aumau ai i lea fale ma na aveina atu i le falemai i Sini ma ua faasolo manuia. E 36 tausaga o se isi alii ua pue e leoleo i le afa o le 2 i le vaveao analeila ia ma molia i le 4:05. E le i taliaina le talosaga e tatala ai i tua ae tulai i le aso i le faamasinoga. Ma le tala mulimuli, i se lipoti lata mai i suesuega a leoleo i le faalavelave na maliliu ai se tamaitai ma si ona tuagane i le vaiaso talu ai, ua faailoa mai ai e leoleo lea ua molia foi ma le tamā o le alii sa aveina le taavale na lavevea ai i laua ia e toalua ua maliliu e pei ona aveina atu muamua i Talafou. Ua molia lea tamā ona o le faalavelave i le suesuega. Fai mai leoleo, o le taavale uliuli o le ituaiga o le Mercedes ma le Toyota Echo na fetoai i le tea o le 9 i le po o le aso 1 o Setema i Heckenberg, a o le i lavea atu ai ma le isi taavale o le Toyota RAV4 i le Mercedes. O le avetaavale o le Toyota Echo o Alina Kaufman e 24 tausaga ma lana pasese o si ona tuagane o Ernesto na maliliu ai i lea nofoaga. Faamaonia e leoleo ua latou pueina foi le uo tamaitai a le alii avetaavale na mafua ai le faalavelave, molia foi le faalavelave i le suesuega. Ua pueina ai foi ma se isi alii e 21 tausaga mai Liverpool i le moliaga lava lea, ia ma o lo o faia pea suesuega i lenei faalavelave. A o tala na le Radio Samoa mai Ausetalia i lenei aso Tofi, e maua foi se isi faaopoopoga i le taimi lava lenei i le aso a taeao. Faasoifua ia.